Huria ni Tuhata dengan sahuria lumobi hamu dengan saho persean na ondo pe mandohoti permingguan di HKBP Kernolongon amisian parhalodo ni HKBP Kernolong pasahaton horas madihita sude selamat hari Minggu tapahibul marohata do pikireta tapuji ma tuanta marhite ende sian buku ende nomor itu 712 ayat 1 sampai dengan ayat 3. Hite guarni dewata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Dialo debata doakan najukat roha, alai dilehondo asini rohana tu akan serep maroha. Haleluya. Ale Tuhan debata pargogo nasa hatudosan jala parasi roha nas murung dibangido roham nae mangolu jala martua hami sogot nungaragam dalana dibaenho manungguli rohanami asa hutanda hami hatuan sogot dibaeni upaserep hami manuaing rohanami mangido sianho tae lehon maton dimna badiai tuhami asa porsea hami diholong ni roham di hami. Kai hutangihon hami maswaram, namangapoi hami ditiki para siroahon nuaeng. Asa sampang hami tu hangoluan, na pinarademi di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
matik di minggu ta sadarion ima katik palimahon dohot lapatana. Katik palimahon ikon pasangapon mudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tanona ni lehon di Jahoba de Batam diho. Dia do lapatani ondo. Ikon di habiari rohata de bata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang lea rohata mida natorasta dot mida akarajata rodi akana tua-tua. Dang jadi parota rimas nasida ikon pantun do hita jala ikon holong rohata tu nasida. Di oloan do nasida jala si subuton do rohana. Ima sahatna atong rap magi do mahita lau mangulahon na hombar tupatik. Ale Tuhan de bata sai pargogomi amin. Unang ulahon na hombar tupatik mi. Amin. Tima dosata tuado pani debata altang yang mahita ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami tujo hami do guarmu nabadiai alana targogot hami marningot dosa nami tai marasini rohamma ho dimida hami on. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami namate jala na hehe sia namate nama naik tuban wa ginjang doho mangondihon hami asi roham di hami sai patoktong ma di hami roha hamoliate on tuho. O ton di parbadia pakapul dina marsak roha pamalum ma saluhut na bernit binaen ni dosa nami roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Ho do parhitean ninasa asi ni roha. Tai unang tulak hami. Tai tangion mahami. Ho ale debata ama anak doho tondi parbadia. Amin. Kabege mahata baga-baga taringot tuha sesaan ni dosata. Tongo sitong namangulu au nina Tuhan Jahoba. Tung nasolomo dorohaku binda hamatean ni parjahat, nalomo dorohaku mina hamumulak ni parjahati, tumandikon dalana asa mangolu ibana, asa ngapon ma di debata na digijang.
epistel de minggu ta sadarion tersurat di kitab Oda 25 ayat 2 1 ayat 6. Saja mama sikat soring. Hamalaun mandok suara dohot hohom boti. Hamuliaon di debata doi mengohomi hata alai hamuliaon ni akar raja doi tumulikit hata. Ikon sirangon do akatak tak sian perak jala ruar ma ula-ula na arga bainoni panopa. Unang patongam-tongam dirim di jolo ni raja jala unang jongjong ho tu inganan ni halak na malga ima sahatna martua doang kana tumangyon hata ni dibata jala na upepsa. Amin. Didakon mahaporsyaon tai dongon na hinadidakon ni donganta sahaporsyaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehova ido ama pargogona satu dosan atun pemalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anaknya di debata Jehova na sesadai iman et tumbuhan isi Maria nagabe-gabean sianton di parbadia dorang so habubuan ido tuatan natumaon na bernit di pangumuman isilatus mate tarpajal do ibana di hau pinar silang natua tubanua toru tungkano namulak mangulu di hari patuluhon manaik tu surugo lao hundul tu siamu ni debata jauba amanai pargogono satu isima ibana mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namat au porsea ditotoni perdi jala adong sadahuria nabadia huria hatopan ni halak Kristen kanabadia do dia susani dosa do dihatai mulak mangulu sogot daging halak nau do dihangoluan. Oras ma dihita salutna tagip tabagima titing na masa di huriata Minggu pasapuluh sadahun dung Trinitatis 21 Agustus 2025 partureni permingguan do titing na masa di huriata poi mata jaha salut di nganat tabe
Nang disagihon marhiti-hiti WA group week dot seksi dot QR code na adong dijulot ta akan na perluma ujahon hami. Guarni mingguta. Ia guarni mingguta sadarion ima minggu pasapuluh sadahon dung Trinitatis. Topik ini mingguta ima Yesus Kristus manguluhon hita rodi saling lingna. Mangihut pertanyaan week. Hari Selasa 2 September 2025 pukul 10 siang week tolu dipatupa di ruangan serbaguna dohot nama jawui keluarga inang Nyonya Marpaung Buruhuta Julu dohot keluarga amang Mangapu Huta Soit inang Boru Rumah Horbo sekaligus dipatupa ibadah penghiburan tu keluarga. Rabu tanggal 3 September pukul 10 siang week walu dipatupa dibagas ni keluarga amang Dharma El Pardidi inang Boruhuta Galung na maralamat di Jalan Johar Baru Utara Onom nomor 31 RT Onom RW 5 Jakarta Pusat. Na mangihut dak dana na sorang. Na di hari Selasa tanggal 26 Agustus 2025 di basa-basa tua terus ada dana bawa di tonga-tonga ni keluarga amang Gibson Siturus tot inang Ruth Yohana Borus Yahaan ruas ni wik tolu hipas doi ada danaki sok songon inang naturasna Tuhan Yesus ma nama masu-masu namangihut padidion dapadia sadarion minggu tanggal 31 Agustus 2025 di pertengahan permingguan manogot pukul 7 wib di patupa huriata do padidion nabadia khusus halak ruas ni huriata ima Gabrian Joy Prayogo Turnip tempat tanggal lahir Tangerang 22 Januari 2025. Orang tua Amang Ruben Anggiat Maruli Turnip Dot Inang Magdalena Bening Prana Putri Boru Gultop. Namangihut Tikting Perbagason Tik-tik paduahon naing majal pasu-pasu perbagason ma ima Daniel Raja Guguk anak niamang Winston Luat GP Raja Guguk ahinan inang Nursia Boru Sinabela ruas niha KPP Setia Mekar Resort Setia Mekar na marlama di Jalan Pulau Mentawai nomor 1 Mentawai 1 nomor 256 Perumnas Tulu Bekasi Jawa Barat Dot Urwana Natalina Kristianti Agata Boru Sibolon Buruniamang Washington GP Simbolon inang Valentina P Boru Sihotang ruas nyiha KPP Kernolong Resort Jakarta Wik Onom na maralama di Jalan Sayuti Gang B nomor 10 Sada Rawasari Cempaka Putih Jakarta Pusat. Acara pertupulon nunga dipatupa di hari Sabtu tanggal 27 Agustus 2025 di Gereja HKBP Setia Mekar. Pamasu-masuon dipatupa di Gereja HKBP Kernolong tanggal 6 September 2025 masuk pukul 8 WIB Tuhan Yesus na masuk-masuk. Namangihut ruas na pida nunga pida sian huriata HKBP Kernolong ima keluarga amang Benian Johan Situmeang SH inang Eunike Lady Kartin Boru Tambunan SH dua danak ima Nadine Yerina Situmeang dot Xavier Nathanael Situmeang ruas niwik walu Johar Baru na maralama di Jalan Johar Baru Opat nomor 24 Jakarta Pusat pida tu gereja HKBP Serpong Villa Melati Mas Tuhan Yesus nama masuk-masuk. Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 7 September 2025 di pertengahan minggu pukul sia tolu wib di Patupa Huriata do Padidion Nabadia ruas nanaing mabuan ianakon asa mendaftar tu situa wikna masing-masing lau madohoti katehisasi Padidion di hari Jumat 5 September 2025 pukul 10 wib di Bilut Perhubason songonima buah-buah dihita namangihut makatidakon haporsiaon khusus
Di hari Minggu tanggal 7 September 2025 di perminggu pukul 10 WIB naik patu utama maka tidakon haporsyaon tu ruas per guru khusus gudangna tulu halak namangihut pareheon remaja pembantu program seksi remaja 2025 nanang patu pahon pareheon remaja tema Ekot Aegis Roma 12 ayat sada do subtema serve creatively aka on patu pahon nasida ima di hari Sabtu 6 September 2025 Fun Day kedua di hari Minggu 7 September 2025 ima penutupan pareheon di permingguan pukul 7 WIB marhobas donasida songon majalo tamu papungu pelian paduan suara madokhata dohot tangiang pangodianon mengihut ibadah padang seksi lansia pebartu program seksi lansia HKBP Kernolong seksi lansia neng patupahun ibadah padang ima di hari tanggal Selasa 10 September 2025 pukul 8 WIB satuna selesai inganan Taman Budaya Sentul na manguluhon inang Bibel Pro Rameria Boru Pardede inang Situa Rosmala Umban Raja Boru Situmorang songonima buah-buah dihita mengihut kunjungan lapas pebartu program Dewan Marturia seksi sending HKBP Kernolok patupahon kunjungan tu lapas Cipinang ima hari tanggal Jumat 22 September 2025 pukul 8 satuna selesai inganan lapas Cipinang nama nguluhon amang pendeta Lamsar Edi Manulang songonima buah-buah dihita nama ngihut pertemuan pelajar Sidi 2025-2026 pinabotohon tunatoras dohot nanaing margur malua tahun 2025-2026 di hari Minggu tanggal 10 September 2025 dung sidung permingguan bahasa Batak peringanan di ruangan serbaguna naik potama pertemuan pengajar natoras nanaing marguru dohot perguru malua songonima buah-buah dihita namangihut pilihan tahun pilihan bulanan dohot sosial huria pinabotohon turuas ni huria tah HKBP Kernolong marhite tiktingon taing umma amang dohot inang tau pasahaton kewajibata songon ruas ni huria ima pilihan tahun pilihan bulanan dohot sosial ni huria boima tapasahat marhite situa wik manang tu konsistori duk siduk permingguan mau lihat ima di perhatian muna namangihut panitia pesta gotilon dan HUT 105 tahun HKBP Kernolong Kebartu haputusan dirabat panitia pesta gotilon dohot HUT HKBP Kernolong pas 106 tahun asa naing ma sudi ruas dohot perhala do mangalihon gugu dohot roha nasongon dohot nalau mendukung aka ulau ni di aka si bahenon manang materi aka masih pau di ulata perjolo quick sale merite si panganon si inumon dohot souvenir pin dohot bros napaduahon na manggadis padalatun kupon di huriata dohot tuluar manang tu ali-aleta napatuluhon di hari Sabtu 10 September 2025 di Patupado perlombaan perjolo menghias nasi goreng antar week pukul 8 WIB keduahon catur sudi ruas naposo dohot ama pukul 8 WIB napatuluhon karaoke itu akadak danap dohot nabagodang pukul 10 tolu WIB opat di hari Minggu 10 September 2025 sudi celengan nata jalau sian perahladut panitia tapasa mai tu panitia napalimahon panitia mandok mulai tentu partisipasi ruas lau mendukung ulau non Tuhan Yesus ma nama masuk-masuk kita seluruhna namangihut rapot pendita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupahun rapot pendita ima hari tanggal Senin 1 hari Selasa pada 2 September 2025 inganana Grand Forest Hotel na madohoti
Amang Pendeta Lamsar Edi Manulang dohot inang Pendeta Teti Dorinda Urus Topul songonima buah-buah dihita. Na mengihut donasi panitia renovasi. Panitia renovasi gereja HKBP kenolong nunga membuka rekening ima atas nama Bonar Simanungkalit bendahara panitia di Bank BCA cabang Johar Baru nomor rekening 700 sekian. Perkiraan biaya renovasi IMA sekitar 1,9 M. Dana nang terkumpul melalui rekening panitia pertanggal 31 Agustus 2025 IMA 122.620.010 rupiah plus 500 US dollar. Mulai atima tuhamu amang inang dikerjasama doa partisipasi muna na mendukung renovasion Tuhan Yesus nama masuk. Namangihut ari hatutubo dohot ari perbugason. Perhalado dohot ruas ni huriata pasahaton parhorason madi samu saluhut ruas ni huriata nama kalason ari hatutubo dohot ari perbugason di bagasan minggon. Hatan itu hatta dibata dihamu nama kalason iman atas surat di Pesalmen 110 ayat 24. Ariodo na jinadihon ni Jehovah marulopolop jala marlas ni roha ma hita disi. Kuar-kuar ni namulang tahun na tutubo dot perbugason boy ma tajasa. Ruas ni huriat na di bagasan parsahiton. Tabo ma di bagasan tangyakta tu hama malum ni ruas ni huriat na di bagasan parsahiton. Perjolo amang Daniel Stefanus Marpaung putra inang Nyonya Marpaung boru huta julu dari Wiktolu perawatan di Rumah Sakit Karolus ruang Yohanes kamar 2 kosok sada. Napa 2 hon Mary boru Sibarani Wiksia perawatan di Rumah Sakit Hermina Kemayoran lantai 5 kamar 554. 1 nomor 10 perawatan di rumah totong ma tebuan di bagasan Tangiakta. 10 sia na terakhir Bungani Langgatan. Ia Bungani Langgatan sadarion imasian NN wik pitu songot tadaha muletion ni rohana sida tutuhata ala martaba umur dohot pahapuna terdidi. Tuhan Yesus na masuk. Tikting tebahan mamereng kondisi do situasi na masa di negara atas sadarion. Jadi diputusan huria terlumu mamai di malam hari mananga sore hari. Jadi ibadah sore sadarion ditiadakan untuk jam 18. Pengonima gabe buah-buah di kita selalu untuk ruas mohon maklum di kondisi na masa jelas tatangnya kuma tong negarata. Songoni masa ni titing di huria tadi bagasan mingguan dia keruasna di bagasan persahiton. Tuan di batama na menanggalhon persahiton sian nasida akan nabi di bagasan paru kilo do si taunon. Tuata di batama na mangalihon pangapulion di nasida. Ya kena di bagasan lasni roha Toktong marlas ni roha di bagasan Tuhani. Amin. Horas. Marinde mahitas jan buku ende nomor 256 ayat sada ya. Bud pelayan 1A dan 1B. Jesus Christus,
batana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate nang pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna, uria na hinahulongan ni Tuhata Yesus Kristus, hata ni debatan nagabeturpuk jamita di mingguta sadarion, di penghujung bulan Agustus 31 Agustus 2025, imana tersurat di Heber Biddu 10 tolu, mamukasian ayat pitu sahat ro di ayat 10 pitu. Ujaha madihita tapayut ihut ma di bagasan rohat tabi. Ingot hamu ma akan na manguluhok kamu, napabuaon hata ni debata tuhamu, ujung ni pardalanan nasida ma berek kamu, jala tiruhamu ma haporsyaon nasida. Ia Yesus Kristus songoni natuari, songoni sadarion, laos ido rodi saleleng-leleng na. Unang maolo hamu elaleon ni poda naragam jalan na lain, ay patut do marhite-hite asini roha, gebi tugu roha, dada marhite-hite parpanganon na somarguna di akka na mangaradotisa. Adong do dihita langgatan, dang marhuaso mangatos yani, akka na marhalado di udung-udungi. Ay dibalian ni parsaranido ditutung sibuk ni akka dorbiang. Dung dibuan situan ni malim mudari tu bagasan bilut na badia alani dosa. Songonido nang Jesus. Ibalian ni harbanganido ibana marsitaonon. Asay perbedia bangsoi marhite-hite mudarna sadiri. Ibaheni tadapot ton maibana tubelian ni persorani mamorsan halion nai ay danga dong dihita di son huta na hot alay diluli rohatta do naru sogot marhite-hite ibana mata peleon toktong tu debata pelean puji-pujian ima parbue ni bibir akka na marhapotopon gowarna alay unang malupa hamu mabay na dinggan dohot mangulaon asini roha ay di halomon debatado akka pelean na songoni. Tangyo kamu ma akka na manguluhok kamu jala oloy hamuma nasida. Ay nasida do majagay tod dimuna los nasida do maralus sogot naing marlas ni roha nasida disi unang mardongan hoy-hoy aidang ulimunay ido anggo sahatna. Dihita na hinahulongan ni Tuhata Yesus Kristus ada lagu sekolah minggu mengatakan demikian. Tuhan Yesus tidak berubah. Iya, Tuhan Yesus tidak pernah berubah. Dahulu, sekarang, sampai selama-lamanya Tuhan Yesus tidak pernah berubah. Isi dona berubah. Jolmai. Kita, au, hamu. Kita yang sering berubah terhadap Tuhan Yesus. Maol hita majalo ahana pinangidona. Maol hita mangulawan ahana gabe patikna. Maol hita uduk jala satia tu ibana. Isurat todo buku Hebron. Masa do ditiki penindasan, penderitaan, siksaan. Tuaka halak Kristen.
ketika mereka memuji dan memuliakan nama Tuhan, ketika mereka menjadi pengikut Kristus, penderitaan yang mereka alami. Lubisian penderitaan nama sanuaing, disiksa, dihina, dicekam. Dang adong be, boy adong kesempatan molon neng mangulu ho, tinggal ho Tuhami. Ale molon neng mate ho, ihut maturus. Dan ternyata tidak sedikit yang meninggalkan pada saat situasi yang mencekam itu terjadi. Banyak dari antara mereka nama nadikot debata. Dang margogo nasida dang hota porsion nasida ditiki masa pengujunan di tonga-tonga ningolu Kristenoni. Mereka tidak mampu menghadapi penderitaan. Mereka tidak menerima penyiksaan itu. Mereka tidak mau hidup dalam kesusahan. Mereka mau damai-damai saja hidup mereka. Ujung na ita di kon nasida ma debata. Kembali nasida tugamu nasida na perjolo. Dang manada debata. Alani biarna. Molo di huton nasida dope debata. Yesus Kristus dia Kristenon nasida. You and me and mate. Alanido masa madihatiai keragu-raguan bohado sa sitongna terus sodo mangihuton manang nadang bohado na mangulho kitaon terus sodo manang nadang bohado songo dia do keselamat taon bohado pemimpin taon terus do manang nadang turpukon Roma di tonga-tonga ni akka bangso hala Kristen na mangihuton debata di hatiai patuguhon pahoton haporsion nasida asa unang ganggu nasida asa unang khawatir nasida di situasi na masa di tonga-tonga ni Kristeno nasida di situasi yang mencekam yang membuat mereka menderita bahkan takut untuk meneruskan kehidupan mereka. Roma surat Ibrani ido maka didok hak akka hata si paingot nasihat yang diberikan. Topik ni minggu ta, Yesus Kristus mangulo kita, rodi saleleng ni leleng na. Oda na pinasahat marhiti turpukon, asa toktong boy dihanguluhod di perdalanan ni ngolu si ganupari. Di tonga-tonga ni akan na berbeda, beragam na majemuk. Na boy hita memampukan menampilkan jati diri, songon ngulu ni hala Kristen naik ko gabi sitiruon. Songon ngulu ni hari Kristen na pinasahat ni debata mangulu di bagasan hadameon. Yesus Kristus pemimpin yang kekal. Oda na pinasahat ni turpukon paingoton ingot maise. Banyak orang yang ingin menjadi pemimpin. Bahkan berlomba-lomba untuk menjadi pemimpin. Jalan parirna, ragam do cara dipakai, asabui saut na pinarsitani, rohana, negabi pemimpin. Manang songo dia pe carana asal mahudul ibana di kursi kepemimpinan. Manang songo dia pe posisina, pokokna ikon bui ibana, gabe pemimpin. Ragam cara, berusaha dengan berbagai macam cara untuk menjadi pemimpin. Meraih posisi atau jabatan baik dalam pemerintahan, baik dalam kepemimpinan politik, baik di perusahaan, organisasi masyarakat, termasuk di tengah-tengah lembaga agama. Bahkan di gereja. Alay ko sa sitong na pahamot ta doa do sa sitong na pemimpini. Pemimpin sebenarnya bukan soal posisi, struktur, jabatan dan kuasa. Tetapi seorang pemimpin harus mampu dan diharapkan dapat memimpin dengan baik, penuh dengan tanggung jawab dan memiliki wibawa serta pengaruh. Molo sadong do pengaruh ni ibana, dang adong lapatan ni. Ece-ece nama guar ni kaleng-kaleng.
ikon mampu memiliki jala aha nabi nahenna songon sahalak pemimpin tidak bisa dilupakan dan bahkan mampu untuk menjadi contoh sitiruan di tonga-tonga ningolu. Dunia kita terus berubah. Pemimpin datang dan pergi. Situasi hidup silih berganti. Bahkan mungkin bisa saja orang-orang yang kita teladani bisa saja jatuh atau meninggalkan kita. Alai, satu pribadi yang tidak pernah berubah, ima Yesus Kristus. Amin. Yesus Kristus pemimpin yang tidak pernah meninggalkan kita. Yesus Kristus selalu manguluho kita. Dakola sonari alai rodi saleleng ni lelengna. Pemimpin yang sejati olan Yesus Kristus. Itu makanya Tuhan Yesus tidak pernah berubah. Turpuk tadi bagasa tikion laupa buaho do Yesus do salah pemimpin. Pemimpin yang mendatangkan keselamatan. Pemimpin yang memiliki wibawa. Pemimpin yang memiliki hikmat. Dan pemimpin yang memberikan keteladanan dalam hidup kasih di antara sesama dan pengikutnya. Pemimpin yang selalu menunjukkan kasih tu akan jolmana berdosa. Molo tu akan nadidok na bonari dak pola be. Alai pemimpin yang sejati, ima pemimpin yang merangkul manusia yang berdosa. Bahasa Yesus sendiri pe rela do ibana mengalami penderitaan, bahkan menyerahkan nyawanya untuk mati di kayu salib hanya untuk menggantikan dan menebus dosa-dosa kita. Hanya untuk menggantikan pabahenan pangalahota na rumar na sohbar tulomoni rohani debata. Pemimpin yang memberi teladan jala rela berkorban ima Yesus Kristus. Urian na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus marhite trupukon di pabuado songo dia Yesus patuduhon ke pemimpinanna didok di ayat 12 songo nido nang Yesus di balian ni harbangan nido ibana marsitonon asa di perbedia bangsoi marhite-hite mudarna sendiri. Dia yang mengalami penderitaan hanya untuk menyelamatkan manusia yang berdosa. Dia yang menderita harus mengalami penderitaan yang bukan diakibatkan oleh perbuatannya, tetapi dia menerima hanya untuk menebus dosa manusia. Yesus adalah imam yang besar yang menjadi kurban dan jalan kepada keselamatan. Dok di ayat 8, ia Yesus Kristus songoni natuari songoni sadarion los ido rodi saleleng lelengna. Yesus tidak berubah, dia tetap sama baik kemarin maupun hari ini sampai selama-lamanya. Alani dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus penderitaan nama sadihuria heber di hatiai memampuhon nasida dang adong bepakirimon. Ala godang do diantara nasida na mangihuton Kristus giabe muba jala manadikon Kristus. Dang mampu nasida mangadopi si taonon na masa. Alay po na pinasahat ni Heber ingot madihasa tiyaon mi dietong debatadoi dang adong nabuni di adopan ni debata. Di ketaatan mi tidak membelot, tetap setia kepada Tuhan di tonga-tonga ni si taonon pergumulan, peperangan, permasalahan. Cinta kasih Tuhan abadi untuk selama-lamanya. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita, Tuhan tidak pernah melupakan kita.
kemurahan hati Tuhan yang tulus untuk menolong manusia, itulah yang dapat kita teladani di tengah-tengah kepemimpinan Kristus sebagai pemimpin kita. Teladan na pinasahat ni debata di tonga-tonga ni ngulu hita songon halak na Porsia, idon na iko sitiopat tapeop gomos bahwa Kristus menjadi pemimpin yang terbaik di dalam hidup kita, jala ikut ibana do si hunota. Jujur mahita, pemimpin do ama di tonga-tonga ni keluarga. Adong do salana? Adong? Molo ama songon kepala rumah tangga, pemimpin di tonga-tonga ni keluarga. Adong do salah ni amai? Basongon na borak mangalusiate. Pasti ada. Tidak mungkin tidak ada. Kebijakan seorang bapak pun seringkali membuat anaknya kecewa. Dang boy songonon. Eko songonon. Molo neng dijaboko ni namuse. Bah, ora nai. Roma oma. Dang boy songoni pak. Dang boy karas-karas nuaing tua kaya nakota. Molo songoni, hope dohot di mana ni namuse. Bah habis mak. Kita harus sadari, sebagai pemimpin kita juga pernah melakukan kesalahan. Sebagai bapak juga kita pernah melakukan kesalahan. Sebagai opung, olo doita salah. Olo doita salah songon opung. Olo, pamajahuta bain pahuputay. Ujung na salah ibana, dung dimuruki bapak na, hita do namangamuk. Unak songon ni baik koto pahupuk kita. Inna mo se, apa anak ni si, anak ni bapak na do. Dan anak ni opungi. Terkadang diri kita pun sendiri sulit menjadi pemimpin. Kita sulit mengendalikan diri kita sehingga diri kita mampu menciptakan perbedaan di tonga-tonga ni ngoluta keluarga nang humaliang manang di dia pehita. Karena itu Yesus ingin memberitahukan melalui nats kita pada siang hari yang cerah ini, hanya dialah pemimpin yang sejati. Tanga dong nasi. Kita songon pemimpin, olo do sipata hita salah. Tetapi dia tidak pernah salah, tetapi dia disalahkan. Namun kasih setia Tuhan tetap abadi untuk selama-lamanya. Alani neneng dohono ni debata marhite trupukon, jangan goyah oleh keadaan atau apapun dunia ini. Sebab Yesus Kristus tetap sampai selama-lamanya. Hanya dialah pemimpin iman yang teguh. Unang ganggu. Melotung pe situasi bangsa do negara ta songonon. Alay songon halak na Porsia. Iko kita do nasibuan dami. Unang do tita. Unak kita gabe provokator, alay iko kita do nagabe si buat damai. Ajaran ni si Yesus Kristus unang gabe dohot kita menciptakan ketidakdamaian, tetapi jadilah kita sebagai pembawa damai. Songon dia don pembawa damai, unang gabe dohot kita menciptakan suatu hal yang tidak baik. Tetapi mari kita bersama-sama mendoakan untuk bagaimana terciptanya kebaikan di tonga-tonga kemajemukan nama sanuai. Sebagai orang beriman kepada Yesus Kristus yang telah memimpin kita kepada keselamatan, adong tuluhal na yang pinasahat ni debata marhite turpukan. Turpuk na adong dihita, jalan na pinaubuk tumasa di situasi tasinuai. Satia matu debata, unang ganggu. Satia tu debata berarti tapasahat sude tutangan ni debata. Marhite tangiang pamujian. Asa haporsyota patuguhok kita manangyakon na masa nuay. Satia ma. Nepeduahon alanaong diuluhot debatahi ta Yesus Kristus songon pemimpin di tonga-tonga ni ngolutta. Ikon mampu dohita mengucap syukur. Mengucap syukur. Maul dohita mengucap syukur di situasion. Maul, alana sonang dohita ikon mampu mengucap syukur. Alai ditikina susah, maul dohita mengucap syukur.
Tetapi lihat, bukan hanya pada saat senang, Tuhan mengatakan, mengucap syukurlah dalam segala hal. Dakolan tiki saut na pinangidota na taparsita rencana tai ido hita medok muliate. Alai mari kita lihat apa ucapan syukur kita di balik kekurangan, di balik penderitaan, di balik permasalahan. Naik masa di tonga-tonga di ngolutta. Unang tayo tong penderitaan membaik kita gabe maddaw siya di bata. Masa ma di tonga ngolutta pursuk na ngolukon. Percuma dosi to Kristus sao. Alani toy mak sosonon nama ngolukon. Tidak. Jangan pernah menilai penderitaan itu memampukan kita untuk mendatangkan kesengsaraan. Tetapi di balik itu, mari kita rubah cara berpikir kita. Apa yang mau kita lihat dari situasi penderitaan yang kita alami. Unang ta hakimi, unang ta salahod debata. Alay mangatusi hita, ahadonan na yang nidok ni debata, marhite turpuk taon, marhite na masa. Jalan na patuluhon, nidok marhite turpukon, di ayat na papituhon. Ingot tamuma akan na manguluhok kamu. Ingot tamuma akan na manguluhok kamu. Napabuaon hata ni debata tuhamu. Ujung ni perdalan nasida maberek kamu. Jala tiruhamu ma haporsyon nasida. Tidak pernah, jangan pernah melupakan jas merah. Hidup kita penuh dengan sejarah. Ziarah iman kita itu adalah proses pertumbuhan, pembentukan iman menuju kerajaan yang kekal. Alani unang dietong nga 80 tahun au. Nga 75 tahun au. Song-songoni nama daong. Tetapi setiap umur, setiap waktu, setiap perjalanan hidup kita itu memberi makna untuk pertumbuhan iman kita. Itu makanya dikatakan hari esok harus lebih baik dari kemarin. Supaya unang song-songoni berarti dang adong lapatanna. Tetapi setiap langkah kehidupan kita memberi makna proses perjalanan iman kita menuju surga yang kekal. Jadi setiap tahun selama napas ini masih berhembus memiliki makna dan arti hidup ini. Unang marisuang, songona didok ni perjamita bahwa segala sesuatunya itu sia-sia. Jangan jadikan hidup kita, hari kita menjadi sia-sia. Karena itu marilah kita harus senantiasa mengingat dan taat kepada pemimpin-pemimpin rohani kita yang telah menyampaikan firman Tuhan. Dan jangan pernah melupakan mereka, karena melalui mereka lah kita memperoleh pengajaran dan memahami akan firman Tuhan. Alani dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Di Portibion tidak ada yang abadi. Marsika soring dona masa. Alai Yesus Kristus, dialah yang abadi. Tidak berubah, kekal untuk selama-lamanya. Dialah pemimpin yang sejati, na manguluhon akan na porsea na uduk jala satia tu ibana rodi saleleng ni leleng na. Alani ulahom ho Bartulomo ni rohani debata. Tapa sahat mas saluhut na masa di tonga-tonga ni ngolutta. Olan tu debata. Jala ikon ingotita ma. Ibana do na paluaw kita sian nasa dosa. Amin. Mauliate rohan nami diho ali Jahuba perdenggan basa. Atam na bedio namar saringar di tonga-tonga ni parmingguan nami. Na adong di bagas jorom na bedion. Dohot na adong di tonga-tonga ni bagas nasida. Na mangihuton parmingguan marhitil live streaming. Tutudo oleh Tuhan. Ditatap podo sian habang sonmu. Ahado na masa di tonga-tonga ni bangso do negara nami. Alay saluhut na iparbinoto modeli Tuhan. Na mangajar hot Tuhami. Sungod dia do hami asa uduk jala satia. Asa unang kami bersikap tidak adil. Asa toktong kami mangihuton lomo ni roham. Jala marparbue dakola di hata sabing alay boy do kami mangula di bagasan pabahenan nami. Asa tercipta keadilan. Toktong do mangido kami tuho ali Jahuba.
Marlopi tangan kami manoba tu adopanmu, marsinggah kami. Toktong mangido tuho, lehon ma bisuk do dame. Disude aka pemimpin nami, bangsa negara nami, dohot kami aka rakyat Indonesia. Asa tenang mardame, negara nang pinasahatmu tu kami, negara NKRI Naulion. Toktong do kami martang yang Tuhan tu adopanmu. Disude akan namasaon, o mana mangapuli mapargogoyon, jalaho mana mangalen bisuk, asa mardami sonang bangsa dohot negara nami. Jala kami napungo dison pasu-pasu mahami ali Tuhan. Asa toktong pasatos saluhut na. Sipata ganggu dorohan nami mabiar doa meli Tuhan di situasion. Alepos dorohan nami hodo pemimpin nami. Na toktong namadongani kami. Pasti do dileko bisuk tu kami dinamangido kami tuho. Dia do dalan na iko sipatupon nami. Dia do ulaw na iko siulon nami. Perdosa na gudang do kami ali Tuhan. Nebe dia doang goho. Alani ajari mahami. Di perdalanan ningulun nami. Asa tok-tok kami mangulah no Bartolo moniroham. Disalut aka pakubasyon na pinatupan ni Uriam di bagasan sa minggu na neng roon. Tuho mahupasata meli Tuhan. Asa dinggan mardalan no Bartolo moniroham. Sesa nasa dosa nami. Jalo matangyang nami. Marhidi-hidi gornia anakmu Jesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Maredehi tahu tapasahat peliata di bagasan las niroha.
peliata ali di bata amanami na di Banua Gijang. O doa rorani saluh si leon na denggan dok na solibasa na mauliutus. Upasat tami masian na nileon mi tuhami pelian nami tuho. Tai jalo mai gawiop na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalan ramoti. Asa huparhasia kami pelianon. Pati bulon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohan nami marhiti-hiti todim. Asal lam hutadahami godang nisi leon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mau lihat tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang, sai pinarbadia ma guarmo, sai Roma harajonmo, sai saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leon ma tuhami saderion hangulua siapari. Sesama dosa nami songon panesan nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan. Elua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Isondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasorhon madamena tutodim.